Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Aji laga news roundup enika janai dibo. Dimapur Municipal Council laga modern abattoir, kuntu slaughter house bi koi, etia kam nakuri kena thakia tu 2 saal opor nishina hoishe. Old Khatkhati Road, Burma Camp, Dimapur te. DMC modern abattoir project to Central Sorkar, Ministry of Food Processing Industry pra fund kuri kena 2012 te inaugurate kurishe. DMC modern slaughter house te livestock aro mongso khan proper antemortem aro postmortem inspection kuri kena healthy aro sapha mongso dibole laga ase. Hoilebi etu modern facility rokhai dia nimite public khan healthy aro sapha mangso khabole napabo. Aji kali Nagaland te African swine fever laga case bi pai ase. Aro etu modern slaughter house bon kuri dia tu public khan nimite bishi risk ase. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Etia moi DMC modern abattoir kuntu etu slaughter house bi koi, etu yate ahina ase. To etu slaughter house tu Old Khatkhati Road, Dimapur te etu 2012 te etu inaugurate kurishe. To moikhan aji Hornbill TV khan yate slaughter house modern abattoir te ahi kena tai khan laga conditions, etu slaughter house bi chulai ase na nai, etu jankari kuri kena yate moikhan punchise aro moikhan jani paise ki etu slaughter house tu etia machines khan tu kam nachula tu 2-3 years eneka hoise koise. To moikhan etia officials yate DMC khan laga officials khan logote bi kotha kuri kena moikhan jani paise ki etu slaughter house etu function nakura tu cost effective nahoa nimite aro maintenance cost tu bishi hua nimite tai khan etu slaughter house tu etu rokhai di kena etia private ekjon ke lease di kena tai he chulai ase koise. To moikhan dikha nisna etu slaughter house tu 2012 te TR Zeliang, Planning and Coordination Minister aro Animal and Husbandry Minister thaka time te etu DMC laga modern abattoir kuntu slaughter house bi koi, etu tu inaugurate kuri kena ahi thakise. Hoile bi etu maintenance cost aro cost effective nohoa nimite aro bishi guru khan bi bishi nakhatha nimite tai khan etu continue kuribole napara hoise koise aro technician khan bi yate machines khan chula technicians khan bi etu tai khan laga nijor laga ghor te wapas jai ase koise. To etia dikha nisna etia machines khan bi sob tu bhal ase koise, hoile bi etu continue kuribole etu renew kuri kena aro machines khan chulabole etia tai khan etu revenue komti ase aro cost effective nai aro management la cost bi bishi hua nimite tai khan etia eneka he kam nachulai kena eneka he rakhi kena ase. To etia yate modern etu slaughter house tu ase hoile bi machines khan etu kam na, machines khan aro etu sob machineries khan technician khan nathaka nimite etia etu compound te he traditionally etu guru khan kiman guru boishi kiman ase traditionally etu etia mari kena etia market te bi etu etia bikai ase. To moikhan Hornbill TV khan aji punchise, to eneka hoina etu etia present condition modern abattoir, DMC laga modern abattoir tu etu non functional hoina ase aro tai khan officials pra koise ki etu ahibole saal te bi etu parile etu modern abattoir etu slaughter house tu aro chulabole kosis kuri ase koi kena jani paise. Etu ase aji la ground report. Moi Adona Here with camera person Seivile for Hornbill TV, Dimapur. India laga independence 75 saal hua naam te aro capital market laga conference kunde market pra wheat bunai etu do aji Union Minister of Finance and Corporate Affairs Nirmala Sitharaman pra aji video conference pra inaugurate kuri dishe JN Tata Auditorium, Indian Institute of Science, Bengaluru te. Conference to Investment and Public Asset Management laga department Ministry of Finance pra organize kurishe. India te Kohima, Nagaland mili kena 75 cities pra etu event te participate kurishe aro event to Capital Convention Center Kohima te thakishe. Investment and Development Authority of Nagaland laga Chief Executive Officer Alim Temshi Jamir pra special guest kuri dishe aro koishe poisa pap nohoi, hoile bi poisa ke morom kuri kena lalchi hua do pap ase. Naga khan pra etia do resources thik rasta pra chulabole janibo lage koi kena koishe. Retail investment, wealth creation, savings, investment and wealth creation, exchange aro independent investors khan laga topic opor te resource person khan pra khota kurishe. are starting only of late, last 10, 15 years. That is what I've observed. And this concept also, unfortunately for the rest of the country, to a large extent has been prevalent. Like we've heard the speaker saying that the financial inclusion policies has been crystallized only after 2014. There was a lot of talk of it. And the financial literacy program has been going on. We've been talking about the financial inclusion things, but then it has taken a long time for things to be in place. The constitutional provisions of Article 371A, where the land transfer is not taking place. There is also the issue of skilled labor. There is also the issue of law and order. These are some of the things we talk about. But yet, the most important thing, as I realize today, is the issue of financial, the capital market being known and understood by the people, and it is time that Nagas also started thinking and talking about the capital markets. I have said that the first thing which the person invests in is his own needs and requirements, land, cars, house. There is hardly anyone in Nagaland who is investing in somebody else's business. I have not heard of any such investment. How many of you, and definitely me, view the stock market? To most of us, it appears as this huge, big, dark space of confusing trades and bigger, confusing words. You would have heard some of them on the video earlier. Some of us are slowly moving towards taking the plunge and actually, you know, getting courage to invest in this market. And by breaking that fear, we're actually taking steps forward. So actually, what is savings? Savings means you are keeping the money in a very risk-free asset with a low rate of interest. Investment plan will depend based on our age, based on our requirements, and based on what are the things that is going to come in the short term as well. Now, we do have a very credible base, over 300 to 400 clients now. We're managing churches, the Nagaland Cricket Association, some other large bodies, and we continue to conduct many financial literacy programs from which we talk not just about investments but also about protecting your income. Nagaland Legislative Assembly Secretariat te retired officer Dr. PJ Anthony ke Principal Secretary appoint kuria laga khilaf te Joint Action Committee pra agitation kuri thakia aji log paishe. Dr. Anthony ke Principal Secretary laga post karne appoint kuria cancel kuribole laga fight te duly reaffirmed aro resolve kuribole koishe. Nagaland Assembly Secretariat Staff Association pra agitation do jai thakibo koishe. Aro enika hoikena appointment order tu June 13 laga age te cancel kuria nai koile ultimatum serve kuribo koikena JAC pra koishe. Dia laga homoi te ultimatum serve kuribo paria nai koile NLA Secretariat laga premises te Dr. Anthony enter kuribole naparibo. Enika hoikena tai premises te jabardast jabole kurishe koile Dr. Anthony tai nijor laga risk pra hobo koikena JAC Secretary Sizoto Theo aro NASSA General Secretary Talirenla pra koishe. BJP Wokha unit to aji district office Wokha te meeting loishe. Etu logote press conference bi conduct kuri kena BJP pra center te 8 saal sorkar te thakia laga achievements khan highlight kurishe. Press conference to Monomo Kikon BJP spokesperson pra address kurishe. Tai pra kotha kuri homoi BJP sorkar aro Prime Minister Narendra Modi laga leadership niche pra all round development loi kena aha do highlight kurishe. Leadership of our Honorable Prime Minister for the last 8 years. We have seen in the last 8 years that the nation has grown, and we have seen the various shackles broken and we have moved on from the politics of casteism, dynasty, corruption, and appeasement to the politics of development, growth, unity, and nationalism. It is the commitment of 135 crore Indian citizens towards the vision of Prime Minister Narendra Modi, which today reflects on the ground. It is also proven that if a leader has a policy and program, intention and dedication, every challenge can be addressed, every problem can be solved. The nation has grown and has not just changed under the leadership of our Honorable Prime Minister Narendra Modi. A new chapter of remarkable growth and fast-paced development is being written as we speak. Our respected Prime Minister's goal of making the country a $5 trillion economy. So this is the emphasis placed by our Prime Minister on ease of living. So for both ease of doing business and ease of starting a new business, we are doing exceptionally well and we are doing consistently well. There was no work done to promote khadi in the last 70 years of independence. For the first time, under Narendra Modi's government, khadi products has become fast-moving consumer goods for the Lothal language to study right from third standard. So this is the blessing of the new education policy, which promotes the culture of the indigenous people. And one of my favorite achievement is that today India has emerged as a startup and a unicorn hub. And this is what we have been dreaming of. You will be surprised. Now, more than 68,000 startups are working in India right now, and there are more than 100 unicorns in the country. Look at the economy of any unicorn, you will know that it's in terms of millions. So if it is 100 unicorns starting in the country, I think the Modi government has done very well, is doing a lot for the youth. Manipur Nabai Busti laga chief Zilhim Khongsai ke tai laga nijor khandan manu pra morai dishe koina allege kuri ase. Bosti chief laga post karne. Police headquarters laga report te ADGP Clay Khongsai pra koishe, Saikul police pra itu case register kurishe aru chief Zilhim Khongsai ke morai dia laga connection te investigation shuru kuri loishe. Sources pra janai dia de koishe Nabai Bosti pra tinta bhai khan ke dhurishe, kun khan Zilhim Khongsai laga khandan manu thakishe. Arrest hua tinjun laga naam do Tang Kohao Khongsai, 37 saal laga ase, Jamlal Khongsai, 40, aro Paomang Khongsai, 36 ase. Late Zilhim Khongsai pra village chief post to tai laga bacha ke dibole mana kuria nimite tai laga khandan manu khan pra khushi pa nai koi kena ADGP pra koishe. Etu tinjun manu pra firearms chulai kena Zilhim Khongsai ke morai dishe. Tinta license SBBL guns tai khan logote paishe koi kena Clay Khongsai pra koishe aro bishi evidence pabo nimite police investigation jai ase. About an incident that took place at Naphai village, in which the chief of Naphai, one Zilhim Khongsai, was called out from his house almost around midnight and was shot dead by unknown assailants. And this came as a shock for the area as well as for the state also, because chief of a village being shot dead was something that was, you know, very shocking for everyone. So quickly the police acted. Saikul police went to the spot, inspected the spot, and at the same time, the chief of Naphai, who was not yet dead, he was critically injured, was brought to the CHC in Saikul, but unfortunately he succumbed to his death. And thereafter, the police acted and collected source information. On the basis of the source information, three persons from the village, three persons from the same village, from Naphai village, were rounded up for verification. They are Thangkohao Khongsai, Zamlal Khongsai, and Paomang Khongsai. These persons were picked up. In fact, one of them, Zamlal Khongsai, happens to be a SoO cadre of KLO, KLA also. So the son of the previous chief is very young, he is 8, 9 years old. So this person, the deceased in this case, he was made the caretaker chief at that time. Serendip Guardians pra Project Mental Illness Treatment Alliance logote mili kena monthly mental health camps launch kurishe. Community te mental health pra dur thakia laga duita dangor cases to taboo aro ignorance ase koi kena Deputy Commissioner Chumukedima Abhinav Shivam pra koishe. Youth khan etu laga opor modot bisaria laga importance te Bosco Institute Jorhat laga Director Jerry Thomas pra kotha kurishe aro young dreams khan young homoi pra naharibo lage koi kena koishe. Abi etu laga detail report sabo. That has ever been given to a human being is not jail, is not physical torture. It is the isolatory confinement. Lack of conversation is one biggest making of any mental ailment. Me and my batchmate, who's DCP here, we were thinking of establishing an emergency response system, keeping some accidents in mind. In fact, now after having met you, I'm thinking of adding another layer to it. Maybe we can identify some people who are good with the conversation skills. If there is somebody who's feeling distressed, or if there's somebody who thinks that there is nobody to talk to, or if somebody is thinking that there is something wrong that they have done which they cannot share with their real-time associates, maybe we can give them this anonymous person with whom they can talk and share. Mental health is perhaps more pervasive than what we think. Physical illness, all of us rush to take care of, and we know where to go, what to do in many cases. But in mental health situations, we are very helpless. I spend a lot of time listening to young people. I work with young adults like these, some of them are here, my students. And I spend a lot of time listening to them. And the pain that they go through is something that I feel helpless about. There are times when I go to sleep wondering why this is happening to such young lives. It's not that it is happening to one particular type of persons, but it seems to be across cultures, because we have students from all over Northeast. Does not matter what kind of economic background or family background, it is there, present. The pain is pervasive. This program is launched in a public space, that's like a higher secondary school, where people can see and see that these people who are coming there are not abnormal. They are normal people who want to make their lives happier and better. That's it. There are so many of us sitting down here with a lot of dreams. Very often we don't speak out these dreams because we are afraid people will not listen to us, parents will laugh at us, friends will say, "Come on, go and get a job." Uncles and aunties who have nothing to do with you will say, "What, you are wasting your time." Those dreams should not be allowed to die. They should be kept alive, and they also need a lot of mental health support, because you will quarrel a lot with everyone who is dear to you when you pursue your dream. And how to handle that conflict is not so very easy. And I do hope Rini and company will be available to all these young people. Aji la news roundup karne imane hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.